Yayi mademo amene akukachitika ku Lilongwe kumene kuti anthu ayamba kudzipereka. Wayambirira ndithu ndi Kamlepo Kaluwa akuti iwo ndithu mademo amene akawajoyina amujoyina nyamata amene activist Cliff Chinyama akuti iyeyo apita kumene koko ndithu akamujoyina. Ngati kuli kufa akuti akafe kumene koko. Komanso pali Prophet David Bewe nawonso akuti akakhala komweko. Komanso Kamlepo Kaluwa akupempha kuti even abakidi muluzi eneniwa akuti ndithu akakhale pomwepo. Audio yawo ndithu ili kumapetoko, muyimvera kumapeto kwako audio ya Kamlepo. Ndabweranso ine activist Cliff Chinyama. Shomwe tabwerera pano ndikufuna ndiuze mtundu wa Malawi kuti tisachite mantha, tisagwe mphwayi. Ma demonstration amene analephereka mu mzinda wa Lilongwe alipo, amene suti aphatikizire ndi mzinda wa Zomba. Tikudziwa kunena kuti Lilongwe, Zomba, chikalata chimenechi chokakamiza wapampando wa MEC Mai Annabel Mtalimanja komanso Andrew Mpesi sizinaperekedwe. Ndiye panopa tikupanga organize ma demonstration amenewa. Ndiye tikupempha Malawi tonse tiyeni pasiku lomwe tilengeze pompano tizatuluke, tizapangane support. Ndikukhulupirira kuti tikutha kuzindikira kunena kuti zomwe zachitika mzinda wa Lilongwe zachitika chifukwa cha lack of support, siti kupangana support. Ndikukhulupirira kunena kuti ngakhale opposition akanakhala kuti anabwera pamodzi ndikumemeza anthu, ndikusonkhanisa achinyamata awo kuziwa kuti nkhondo yomwe tikumenyayi tikumenya nkhondo yofuna kuwombola Malawi ino pamoto omwe kudusapo pano. Tikuziwa kuti pali anthu ena ake amene akuyesesa kufuna kulowesa democracy pansi. Ndiye izizi si ntchito ya munthu mmodzi, ndi ntchito ya Malawi wina aliyense amene akutha kuzindikira kuti zomwe zikuchitika zichi palibe chilungamo. Tifuna timemeze date ibwera pompano, ma demonstration a Lilongwe komanso Zomba. Izizi zikupangidwa organize, and pamene tikupanga organize tikupempha tizatuluke, tizatani kuti tizapasane support. Zimene zija anyamata aja akutenga mphamvu chifukwa chonena kuti chipani cha MCP tisabisirane apa ndi chomwe chikuwapasa support kumafuna kuthana ndani kuti ndi anthu. Ndiye ichi chikhale phunziro kwa opposition pakuyenera kubwera pamodzi ndi achinyamata. Ndeso amenenso tikuziwa kuti azitho sangakhale ngati anthu amene aja. Tipasane support, tithane ndi mchitidwe wopusa womwe ukuchitika mdziko muno. Dziko lino ndi la democracy, dziko lino ndi la mtendere. Tisalole anthu ochepa chabe akasongoneze dziko lino. Ndiye ife tikubwera kachiwiri mu mzinda wa Lilongwe komanso taphatikizirapo mzinda wa Zomba kuti madando amenewa akafike ndithu. Lilongwe isakhale phanga lonena kuti ena ake asamafikeko. Malawi inoyo timakhulupirira ndi mmodzi. Zomwe akupangazo zikuchita kuziwikiratu, akufuna kugawa mtundu. Ndiye ife sichilola kuti mitundu mdziko muno igawikane. Tikupanga organize ma demonstration a mzinda wa Lilongwe ndi Zomba. Tibwera tilengeza siku lomwe tingapangire ma demonstration amenewa. Apa tangobwera ndi pempho kuti tisachite mantha a Malawi, dzikoli ndi lathu. Osaopa, osafoka, pakana chomwe tikuchifuna ife chichitike. Smartmatic machine imene iyi apa alole anthu akapange audit mu system imene mutiziwe chomwe chili mkatikatimo. Tikuona kuti anthu akangalika inde zipani asogolerawo makapereka ndalama, koma izozo si zinthu zokwanira. Koma ngati mpikisano omwe afuna kulowawo chomwe anthu abisa mkatikati mwa mpikisano umenewu sakuchiziwa. Izozo zikuyenera kuti ziyapase mphamvu ndi chilimbikiso chotipanga support pa nthawi yomwe tikupita ku msewu kukapanga ma demonstration okakamiza ndithu pachitike audit ndithu. Komanso anthu amene wawa Mai Annabel Mtalimanja komanso Andrew Mpesi atule pansi udindo wawo chifukwa apapa aoneseratu kunena kuti zinthu zawo akutengerapo mbali. Ali ni mbali yomwe akonzeratu
kuti zisankho zimenezi zizawine. Ndi ife ngati Amalawi sitilola kuti Malawi akayime panzere mmamawa kulawira kukaponya voti ingokhala ngati for temporary, pomwe chiganizo achipanga kale omuwinisa apanga kale. Zimenezozo sitilola. Ndi Malawi aliyense tiyeni tigwiraneni manja deti tilengeza zikomo. Mwazuka bwanji Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Monga ndinanena kale dzulo kuti ndinapita kukaona a Sylvester Namiwa. Ndinawapeza ali bwino. Ndipo timalankhulana anasimikiza kunena kuti mabala akupeza bwino, koma ululu waukulu omwe ali nawo ndi omenyedwa pamaso pa apolisi. Mwa ichi timakambirananso kunena kuti kunzuzu tinapereka kalata, Mangochi tinapereka kalata, Blantyre tinapereka kalata. Moti panopa tikudikira 7 days yoti kalata imeneyi tiyankhidwa. Andi kapena timva kunena kuti Mai Annabel Smartmatic Mtalimanja ndi Andrew Smartmatic Mpesi adula pasi maudindo awo. Komanso timva kunena kuti alola kuti makina amenewa apangidwe audit, anthu aziwe zili mkati mwa makina amenewa. Ndi zomwe tikutani kodi tikuyembekezera. Ngati izi sizichitika, tanena kale kuti ma demonstration zinda wa Lilongwe alipo, ndipo sitikuchosera. Kuphedwa tizikaphedwa, kumenyedwa tikamenyedwa. Koma ngati ineyonso amene ndanena kuti ndisogolera ma demonstration anzinda wa Lilongwe, ndakonzeka kukafa. Noti kukonzeka konyamula chida kapena chiopsezo china chilichonse tikapita mmene timatani kuti timapitira. Koma ndikukhulupirira kunena kuti pamene pakuyambika kunena kuti anthu alipange attack kapena afikepo ndifuna kunimenya ngati ine, mbali yanga ndikayesesa kubweza, ndikabweza. Chifukwa che sindingakalole kumenyedwa pagulu osabweza, osaonesa mbali yanga. Iwo aja ndi anthu, inenso ndine munthu. Tangosiyana kuti akumakhala gulu, koma kumbali ya ine ndi mmenenso ndimazimvera, ndi mmene ndimaziziwira, sindingakalole. Tithokoze kwambiri akamulepo Kaluwa pobwera poyera kunali ma demonstration ameneyo akawajoina. Umene wowo ndi wina lesa kuziwa akamulepo Kaluwa ndi munthu mmodzi amene anathandizira kubweretsa democracy, amene anachitisa kunena kuti MCP iyi yabwerapo soyi, yomwe ikukhapa anthu iyi, yomwe ikupha anthu kuchikangawa mosayang'ana nkhope iyi, ichoke pachiyambi pacha. Ndiye as veteran wa democracy kunena kwawo kona kuti ati joina ma demonstration amene wawa ndikuchitenga chinthu cha mtengo wapatali. Moti ndikanakonda kuwaona acheya Abakiri Muluzi akupezekanso pa ma demonstration amenewa. Ndikanakonda kuwaona Adaliso Kabambe akubweranso pa ma demonstration amenewa ngati Satiyankha. Ndikanakonda kuwaona Dr. David Mbewe akubweranso pa ma demonstration amenewa. Ndikanakonda kuwaona Daniel Dube akubweranso pa ma demonstration amenewa. Ndikanakondanso kuona ndithu Peter Mutharika akufika pa ma demonstration amenewa.
chifukwa kuti dziko linolo ndi lathu. Mphamvu zikukula kwambiri kwa anthuwa chifukwa chona kuti azisogoleri amene inuyo mukufuna maudindo amenewa simukuonesapo chidwi. Kumakhala ngati anthu amene akupita kukapanga ma demonstration ndi amene azayimire zisankho zomwe zikubwerazi. Chikhalireni ngati ife olo MP sitikuyimira, olo kansala sitikuyimira. Nkhani yomwe tikuona ifeyo ndi zosadira za zisankho kuti zitazakhala zosowa chilungamo. Chomwe chingazabwere ndi chani? Pazapezeka kuti anthu azayambana kapena nkhondo imene kuyambika zimene zizamukhuza munthu ujayo amene anangodzuka mmamawa kukayima panzere okaponya voti pofuna kusankha mtsogoleri amene akumuona kuti iyeyo kwa iye ndi wothandiza. Koma chifukwa chonena kuti zosalira zizasowa chilungamo, mitima ya anthu izakwera. Zosalira zake mdziko muno muzakhala zipolowe. Ndiye zisanafike zimenezi nchifukwa timanena kuti no, ngati anthu asakumvana ndi mathematics iyi, ngati anthu ali nayo mafunso mathematics iyi, kusonza kuti pali lack of civic education, anthu mathematics machine awawa sinafikire bwino mukamvekedwe. Malingana ndi mphekesera ya kampani imeneyi ya Smartmatic ku Philippines, ku Venezuela. Ndikumanena mobwereza uko ndi ku Philippines kapena ku Venezuela. Cheni chinachitika kumene koko ifeyo sitikuchitani kuti sitikuchiziwa. Koma tinamva BBC inalengeza kuti kumene koko kampani imeneyi inatani kuti inasumiridwa, kusonyeza kuti pali zinthu zina zake zomwe zili zosowa chilungamo kuchokera ku kampani imeneyi. Kampani imeneyi ngati ili ya chilungamo ikasumiridwa bwanji? Ndiye sindikuona chinthu cha nzeru kukatenga kampani yomwe ili ni milandu wazisankho kumayiko ena kubwera kuzapanga kunoko, ngakhale milandu yo machitidwe yake ingakhale yosiyana kapangidwe kake. Koma ngati kampaniyo ili ni milandu, ndikuona ndi yosalolekaso kubwera kampani yomweyo kuzapangisa zisankho mdziko muno. Makina awo omweyo azapangiseso zisankho mdziko muno. Cholinga chomwe timapangira ma demonstration si mphekesera yokha. Taninakaleza ku Philippines ku Venezuela ni mphekesera. Sitingapangire ma demonstration mphekesera zimenezi. Koma mphekesera zimenezi zikusimikizika kwathu konkuno pa nthawi yomwe tinapita ku mkumano okakumana ni mai Annabel Ntalimanja pa meeting yomwe ananena kuti makina amene watira afusa nthawi yomwe maina ena anasowa pa nthawi yomwe anthu ankafuna panga matrasifa. Ananena kuti makina amenewa analephera kupanga upload maina 19. Ndipo amwafulira amene ali mneneri wa MEC anasimikizadi kuti paka natsufiga inakwera ndi tufika chama 2000 ndi chakuti. Ndipo anatulusa anagwisa chichewa chona kuti maina amenewa anakodwa, anatsakamira mu system imeneyi. Therefore, funso nkumati zisankho zathu za 50+1 nanga zizazachitikaso zimenezi kuti mafiga ena atsakamira. Chingazachitike ndi chani? Tikuziwa anthu akaponya voti mitima yawo imakhala ili mmwamba ikugunda. Ndiye azikakhala akunena kuti aitione kuti zimizakhala bwanji kapena yeye azatusa kuti amaina ena anatsakamira, ndi zinthu zisabwesa mpungupungu. Ndiye zopeweka kuli bwino tizirani kuti tizipewe. Nchifukwa chake tinaumiriza kuti yayi makina amenewa sakuyenera kugwira ntchito mdziko muno. Chifukwa kuti zofowoka za makina amenewa zaonekeratu ku Malawi konkuno.
ndipo anavomera kunena kuti makina amenewa samaonana ma EMD amenewa samalankhulana kusonyeza kuti pa nthawi ya registration umatha kulembekesa kapancha ID yako uthaso kusuntha ukalembesa pena ukapancha ID yako makina ena osazindikira kuti anapanchidwa ID inapanchidwa kale ati zimatengera kuti kutumiza system ku main system mwai sitinachilandire bwino tikupemphani tonse ma demonstration ngati saliyankha ali Good evening. Pamene akaenda after 7 days ukaenda mademo ngati sana yake mwino inesa I'm announcing that I will be joining that demonstration. I want to show the country that indeed I was one of the people that brought in multi-party democracy in this country, and that I will join that person that says he's ready to die for Malawians. I am also ready to die for Malawians. And my warning to Chakwera that indeed I'm coming there. I'll be marching with that guy who has told himself that he is going to demonstrate. He's told Malawians that he's going to demonstrate. Ine ndikaenda naye kuchoka paja namenyedwa sevesa mamiwa mpaka kutikapereke another letter kuti ine ndienda nawo. Ine ndine Kamlepo Kaluwa sindikuopsesa munthu aliyense koma ndikaenda nawo ma demonstration amenewo. Ndakonzeka aneso kamwalira ndi munthu uja ndisamsiye ndekha ayi ndikhale naye ndiponso ndikakhala ndili pompo ndikaone mene akupheredwera ineso ndikauza kuti mundipheso pompano. And my body, my blood will be the sembe ya ziko lino ndi ma elections apa 16 September. Ine ndikakhala nawo ngati Kamlepo Kaluwa pama demonstration amenewo. Ndikupempha Sobakili ngati angakonzeka abwere akaende nawo. Ngati ndida nayitanisa kuti mmala muno mukhale matipate aina abwere akaende nawo. Ine ndipita ukaenda nawo. Andi ndakonzeka kupita ukaenda nawo. Sindinyamula china chilichonse ayi. Sinditenga kapena mpeni kapena chani ayi. Ndikaenda nawo. Koso ndikakhala ndibe china chilichonse. Ndikangokhala ndi trouser ndi shati. Shatiso ndikavala ya gwanda. Sikavala shati yaitali kuti azikandidula bwino mendo ndi mikono. Ndi apolisi konzekani. Ame konzekani. Ndukaenda nawo ma demonstrations amenewo.